Bene data bakunzi muri ko muraja mu ijuru, bakunzi twifatanije hamwe tuko turaja mu ijuru, ku izina banyita Pascasi ku bantu batanzi, kandi nkaba ndabazaniye ubutumwa bwiza Imana yampaye, Imana yansize ku mutima kugira ngo ndabashikirize. Haleluya. Reka ndababwire, ntubona ibibazo uriko uranyuramwo, ibibazo uriko uranyuramwo, izo ngwara uriko uranyuramwo, dore Uwiteka Imana ya Isirayeli ntago yigeze akwibagira. Ijambo ry'Imana itubwira riti ngo nimusabe muzahabwa, ngo nimwadodora muzafungurirwa. Haleluya. Urashobora kuba ufite ibintu bikuremereye mu mutima wawe, urashobora kuba ufite ibyumviro byinshi bigatuma udasinzira, ariko mwene data mukunzi wa Yesu, dore nimusabe muzahabwa. Uwiteka Imana ya Isirayeli ari mu ruhande rwanyu. Ntimubone ngo nuko muri mw'ibyo bibazo ngo Imana yacecetse. Mbere hariho n'ibintu tunyuramwo kugira ngo dukure, kugira ngo bituteganirize ahejo hazaza. Haleluya. Yewe muntu uziko ufite ibibazo bitandukanye, niwizere Yesu kandi wiringire Kristo. Ibyo byose ni by'igihe gitoya. Ngo unyibagize ibiri inyuma kugira ngo shikire ibiri imbere. Iyo ni indirimbo, ariko reka ndayibaririmbira, ndaririmba mwumva amagambo arimwo. Haleluya. Uyu munsi ndafise ijambo ry'Imana rivuga ngo mu Kinyarwanda ngo inzugi z'imiringa nzazishwanyaguza. Haleluya. Reka nsenge mbere yuko ntangira. Uwiteka nyakubahwa, ndagushima ukuntu usubiye kungeza mwaya masaha ndi muzima. Mana, nkaba ndagushima, hariho abari bunkurikire, ndakwinginze ubahezagire Kristo. Data, ndakwinginze umwuka wera aze amfashe kandi agende mu bantu bawe kugira ngo abasobanurire. Ndirukanye imyuka yose mu izina rya Yesu Kristo. Data, hariho abantu bariko baragutakira, hariho abantu bafite ibibazo bitandukanye. Ndakwinginze Uwiteka Mana ya Isirayeli, ugende ubafashe, ugende ubakize. Haleluya. Ndakwinginze Uwiteka Mana ya Isirayeli, ukuboko kwawe kwiyerekane kandi ukuboko kwawe ni kure kure. Ni mu izina rya Yesu Kristo. Amena. Haleluya. Nariko ndavuga ngo nyibagiza ibiri inyuma. Ni indirimbo, reka ndayiririmbe mwumve uko ivuga bene data. Warariza amarira menshi kandi nibyo bagukoreye inyuma uracabyibuka, nta nubwo biranakuva mu mutwe. Ibyo abansi bawe bakugiriye biracari mu mutwe, biracamasemwo, kandi iyo uvyibutse mbese ugumurira. Warabuze n'ikintu cabiguhoza, warabuze n'ikintu cabigukura mu mutwe ngo bikuvemwo. Nubwire Yesu ngo nyibagiza. Yesu we, nunyibagize ibiri inyuma, nunyibagize biriya nahuye nabyo, nunyibagize ry'amarira narize kera, nunyibagize Mana, dore byaranze kumvamwo, dore biracandimwo, nguma ndabyibuka, nguma ndabyiyumvira, dore niyo nsinziriye, iyo ngiye mu buriri, dore nibyo biguma biza gusa. Mana, nyibagiza, ubinyibagize, ubinkuremwo kugira ngo shikire ibiri imbere. Haleluya. Reka ntangire ndirimbe.
iyi si turimwo. Mwami Yesu, duhura na byinshi biturusha, ingwara, ubukene n'intambara, ibyo byose yemwe nibiturusha iyi si turimwo. Mwami Yesu, duhura na byinshi biturusha, ingwara, ubukene n'intambara, ibyo byose yemwe nibiturusha. Nyibagiza ibiri inyuma kugira ngo nshikire ibiri imbere. Nyibagiza ibiri inyuma kugira ngo nshikire ibiri imbere. Nyibagiza ibiri inyuma kugira ngo nshikire ibiri imbere. Uwo musi ninamubona sinzongera kubabara, azamara ubukene n'imibabaro nagize mu isi. Uwo musi ninamubona sinzongera kubabara, azamara ubukene n'imibabaro nagize mu isi. Nyibagiza ibiri inyuma kugira ngo nshikire ibiri imbere. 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 Mwene data, vuga rino jambo: Yesu mwana w'Imana, nyibagiza, nunyibagize biriya nahuye nabyo, nunyibagize ariya marira narize, nunyibagize bariya bangiriye nabi, nunyibagize buriya bugwayi nagwaye, nunyibagize iriya nzara nagize, kugira ngo nshikire ibiri imbere, kugira shikire ibiri imbere. Nyibagiza Mana. Mwene data, ufite ibibazo byinshi mu mutwe wawe. Mwene data, ufite amarira, uguma wibuka bakugiriye nabi, uguma wibuka bakurogeye abantu, uguma wibuka umva ibibazo bitandukanye. Bwira Imana ati: Mana, nyibagiza ibiri inyuma, bigende ndabyibagire kugira ngo nshikire ibiri imbere. Haleluya. Mwene data, imbere yawe ni heza. Saba Imana ikwibagize, saba Imana ikwibagize bijya bintu nyuramo. Saba Imana ikwibagize kugira ngo utambuke ushikire ibiri imbere. Ukiri mu isi, utarava mu mubiri, haracara amahirwe. Namba uyu munsi ufite inzara, ejo uzarya. Namba uyu munsi atamyenda ufite yo kwambara, ejo uzayironka. Bwira Imana ati: nyibagiza ibiri inyuma kugira ngo nshikire ibiri imbere. Imbere yawe ni heza. Uwiteka ariko aragupangira imbere yawe heza. Nubwira Imana ati: Mana, ndiyambuye unyibagize ibyaha nakoze. Ati: Mana, nyibagiza ubwicanyi nagize. Mana, nyibagiza ubusambanyi nagize kugira ngo nshikire ibiri imbere. Mana, mbabarira kubyo nagendeyemo byose. Mana, mbabarira amagambo adafite akamaro nagiye mvuga. Mana, ibyo nanyuzemo ni byinshi. Mbabarira, ubinkuremo, ubinyibagize, ubinyogeshe ya maraso yawe, maze nshikire ibiri imbere. Mwene data, nugware no
gusaba Imana ikwibagiza ibyo wanyuzemo. Nusaba Imana no kukugwanirira ikiri nikuremwo bijya wanyuzemwo. Hari benshi bagwara za ngwara bita ngo ni stress kubera ibyo banyuzemwo, kandi byanse kuvamwo bese biguma byuburuka mitwe yabo, ntago bese babyibagira. Ugasanga abandi bagwaye ingwara z'imitima kubera bya bindi banyuzemwo biguma biza babyibuka, ingwara z'imitima igaci batera. Mwene data, uyu munsi uvuga uti Mana nyibagiza ibiri inyuma kugira ngo nshikire ibiri imbere. Haleluya. Mana nuze unkure kino kintu kindemereye mu mutima kugira ngo ndonke gushikira ibiri imbere. Haleluya. Imana irafite umupango mwiza kuri wewe. Mwene data, abantu bariko baragupangira kukugirira nabi. Abantu bariko baragupangira imipango mibi. Ubugingo bwawe bariko barabupangira. Mwene data, nyibagiza, bwira Imana ati Mana nyibagiza bino biriko birambaho, nyibagiza kugira ngo nze nshikire ibiri imbere. Haleluya. Ucibuka ibibi bagukoreye, ugifite ya ngwara bita ngo ni stress, ya ngwara iva mu byiyumviro, ya ngwara iva mu byo bagukoreye. Mwene data, ukubaho kwawe ntagubaho neza, mbese ntuba mu mwidegembyo, kuko umutima wawe uguma umera nabi. Urabyibuka ukarira, urabyibuka umutima ugakubitagura cyane, urabyibuka blood pressure ikazamuka, urabyibuka mbese ukonda. Mwene data, bwira Imana ati Mana nyibagiza ibiri inyuma kugira ngo nshikire ibiri imbere. Hari iby'ijambo ry'Imana uyu munsi biri butubwire. Urumva ibiri imbere yiwawe, nusenge Imana, wiyegereza Imana, kuko ingorane uri kuranyuramwo ntago arizo uzagumamwo. Haleluya. Hari ibyiringiro, nyuma y'ibi hari ibyiringiro, nyuma y'ibi hari ugutabarwa, nyuma y'ibi bibazo uri kuranyuramo hari ugutabarwa. Ntabwo uzaguma uri kurahangayika, ntabwo uzaguma uri kurarira, ntabwo uzaguma mbese uriko uragwaza izo ngwara bita stress, kuko imbere yawe hari ibyiringiro. Haleluya. Imbere yawe hari ibyiringiro. Reka kwiganyira, ahubwo senga Imana, uyibwire Mana unyibagize biriya nanyuzemo, unyibagize bijya bibazo, unyibagize ajyamarira narize kugira ngo njabuke shikira ibiri imbere. Kuko Imana iradufitiye ibihishije biri imbere yacu, iradufitiye ubutunzi buhishije buri imbere yacu. None uzabushikamwo gute utabanje gusaba Imana ngo ikwibagize, ikubabarire, ibikure mu mutima biriya wakora, biriya mwene data, biriya Imana ibigukureho kugira ngo ubeho mu munezero, kugira ushikire kubiri imbere. Dore ku kazi bariko barakugambanira ngo bakwirukane, ku kazi bariko barondera uburyo bwari bwo bwose agakosa kugira ngo bagukure mu kazi. Ariko mwene data, uvuga ati nyibagiza bino biriko biranshikaho kugira ngo shikire ibiri imbere, kuko imbere yawe ni heza. Imbere yawe dore hari kwaraka, imbere yawe ni heza. Mwene data, bwira Imana ati nyibagiza Mana, nyibagiza kugira ngo shikire ibiri imbere. Haleluya. Dore abantu bavuze ati
abantu barakuvumaguye. Burya abantu benshi bagira ku mivumo y'abantu, ariko abana b'Imana ntibavumika. Uvuga ati Imana nyibagiza ibyo byose, iyo mivumo nyibagiza, ayo magambo mabi bari barambwira nyibagiza, kugira ngo shikiri biri imbere. Kuko we mwene data ni wafata biriya bari barakuvuga ukabishira mu mutwe wawe, ugafata ijya mivumo bari barakuvumagura ukayishira mu mutwe wawe. Dore mwene data, kujabuka ngo ugende ushikira ibiri imbere bizabikunaniye, kuko uzaguma uri mu bibazo. Ariko uvuga ati mu izina rya Yesu Uwiteka nyibagiza ibino mivumo, nyibagiza no magambo mabi, nyibagiza kugira ngo njabuke shikira ibiri imbere. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana. Turebe muri Yesaya 45. Ndasoma ku murongo wa 2 ngeze ku wa 3. Reka nsome. Jewe nzogendera imbere yawe, kandi ibidunduri by'isi nzobiringaniza, imiryango y'umujumbu nzomenagura, ibihindizo by'icuma ncagagure. Haleluya. Reka nsubiremwo. Jewe nzogendera imbere yawe. Mwene data, Imana irikira gupangira ko izagendera imbere yawe. Wewe Imana ikubwiye ati izagendera imbere yawe. Imana izagendera imbere yawe. Mwibyo bibazo byawe Imana izakuja imbere. Mwayo marira yawe Imana izayaguhanagura. Ubwo bukene bwawe Imana izakugirira neza. Imana ntabwo izigira yirengagiza ubukene bwawe. Imana ntabwo izigira yirengagiza amarira yawe. Wararize kera, waratesetse, abantu barakuvumaguye, ubu ugiye gusaba akakwima. Ariko Imana ivuze ati ngo nzakugendera imbere, nzakugira imbere. Wowe ntugire ikibazo, wewe ukurikira Imana gusa. Imana ikuje imbere mu bibazo byawe bizakemuka. Imana ikugira imbere mu bukene bwawe, igiye kubibomagura, igiye kubomagura biye ntikora kugira nabi. Imana igiye kuza kukugwanirira. Haleluya. Imana iraje kugira ngo igende kugwana nabiri abiko birakugwanya. Haleluya. Wewe uvuga ati Mana Israeli nyibagiza ibiri inyuma kugira ngo shikire byiza biri imbere. Haleluya. Kandi ibidunduri by'isi nzobiringaniza. Haleluya. Ntizakugendera imbere byonyine, n'ibidunduri biri imbere yawe, bya bigeragezo bigutegeye imbere yawe, ya magambo agutegeye imbere yawe, bya binogo abansi bariko barakwimbira biri imbere yawe, ibyo bidunduri byose izabiringaniza. Ibyo binogo biri imbere yawe bariko avuga ngo ejo uzapfa, Imana ije gufurira ibinogo biri imbere yawe. Ako gatoki bariko barakubita ngo turebe urarongo ariko ntuzabyara, Imana ije, iyo mivumo yose ije kuyibomagura, iyo mivumo yose ije kuyikuraho. Uwiteka Imana ya Israeli ije gukuraho ibyo bidunduri biri imbere yawe. Haleluya. Uwiteka aje kukugwanirira. Wewe gumurira Imana ati Imana nyibagize ibiri inyuma kugira ngo nshikire ibiri imbere. Haleluya. Yesu nashimwe. Ngo ibihindizo by'icuma cagagure. Ibihindizo by'ibyuma Imana icagagure. Bya biro
abarozi batega ugiye gucaho bakagutega ngo niwagera imbere ngo unyuro bice bigufata. Dore Imana igiye gukuraho, igiye gucagagura ibyo bintu ze by'ibyuma. Imana igiye gukuraho ikintu citwa ko ari biroza ariko yagutegera imbere. Imana ije kugutabara. Imana urugo rwawe ruri kurasambuka, urugo rwawe ruri kurapanga kurusambura. Ye baba we, bajya abantu ariko yakubwira inama bagusambura urugo rwawe. Dore Imana ije kuba gukura imbere. Imana ije kugufata ukuboko. Imana ije kunyakura wewe igukure mwabo bantu babanzi bawe. Imana ije gufata umuryango wawe iwukure mu banzi bawe. Imana igiye guhamagara abasoda b'ijuru baze mu muryango wawe maze barinde umuryango wawe. Mwene data, numenye icyo wakiriye ikintu gikomeye cyane, kuko cyari cyo kigiye kuza kugwanirira inama mbi bari kubarakugira utazi. Ugendana n'abagenzi ariko bakwinuba. Haleluya. Ugendana n'abagenzi ariko bari kubarakugira mu bapfumu, kukuragurira kugira ngo bakwice. Ariko Imana yamaze kubireba, yamaze kujomera biriya bintu bari kubarakora ku bugingo bwawe, ngo ibihindizo by'ibyuma izagetagura. Ibihindizo by'ibyuma ije kubikuraho imbere yawe. Haleluya. Bavuze ati ngiduka yawe ntirizatera imbere. Bakurogesheje amagambo, bakubohesheje amagambo, ariko Imana igiye kuzicagagura ayo magambo bakubohesheje. Imigozi y'imyuka mibi bagushize ko Imana ije kuyigetagura, Imana ije kuyikuraho, Imana ije kuguha, mbese Imana ije kuguha umwidegembyo ngo nzakugenda imbere. Abantu benshi bagenda baraboshwe batabizi. Abantu benshi abansi bo barababoshe, baraboboshe, amaguru yabo araboshe, ntabyo bazi. Abandi bafite abana barozwe atabyo bazi, ugasanga bararoze umwana wawe, ugasanga umwana batumye yanga nyina, ugasanga umwana batumye yanga se, ugasanga mbese byabaye urudubi kubera abanzi bawe. Ariko ndakubwije ukuri mwene data, ijambo ry'Imana ivuze riti ibihindizo by'ibyuma igiye kubigetagura. Ibihindisho by'ibyuma Imana igiye kubicagagura. Ako kagozi abansi bawe bashize ku mwana wawe Imana iraje kugacagagura. Haleluya. Ibyo biziriko bashize ku mugabo wawe Imana iraje kubicagagura. Abo bapfumu bagiyeho kubera umuryango wawe Imana ije kwiyerekana. Haleluya. Ngo ntuzaronka akazi uzapfa usabiriza, siko biri. Imana iraje kukugwanirira uronka akazi ukora maze Imana iguhezagire mwako kazi. Ngo nzakugenda imbere, ibidunduri nzabiringaniza, inzugi z'imiringa, inzugi z'ibyuma ngo nzabicagagura, ngo nzabigukura imbere. Urupfu abantu bari kubaragushira imbere Imana ije kubukurukuraho. Haleluya. Imana ije kugukuraho urupfu ruri imbere yawe. Benshi hari abantu usanga bari ko barabategera gupfa, bakavuga ati uyu azapfa igihe iki n'iki, ariko Imana areba kuri kalendari ikabona ko wewe umunsi wo gupfa utaragera, ati ahubwo ntazapfa azabaho. Abansi bawe bagupangiye kukwica itariki zinizi, ubwo ntabyo uzi mwene data.
ukagenda utazi ko abantu bamaze kugupangira igihe cyo gupfa, ukagenda utazi ko igihe cyawe cyo gupfa cyamaze gupangwa n'abana b'abantu, ariko ya Mana wakurikiye ikareba kuri kalendari ati kanaka nubwo muri ko muramupangira gupfa, ntago muri Imana yiwe, ntago mwigeze mumushira mwizi, ntago mwigeze mumurema. Ngiye mbona ko igihe cyo gupfa kitaragera. Ico kinogo bakwimbiye imbere yawe, Imana igacigifurira kikakuva imbere, ukabandanya urugendo rwawe. Imana ikakugwanirira, Imana ikakugwanirira. Amarira arakurembeje, ibibazo birakurembeje, ntacyo ufite ukora. Dore mwene data, ngo nzakugenda imbere. Ibi byose igifite intango kigira n'iherezo. Mwene data, ntabwo uzahora mu marira. Mwene data, ntabwo uzahora mu bukene. Mwene data, ntabwo uzahora, mbese ntabwo uzahora mu mubabaro. Oya, Imana ivuze ati zakugira imbere. Imana ivuze ati ngo ibidunduri zabiringaniza. Ivuze iti inzugi z'ibyuma zabikatagura ibigukura imbere. Byumvikane ko mu nzaza w'izose uri kumwe na Kristo. Haleluya. Reka mbandanye nsoma. Kandi nzoguha amatunga ari mu mwiza n'amatunga anyegejwe mu gwihisho. Ngo Imana izaguha amatunga ari mu mwiza kandi n'amatunga ahishijwe mu gwihisho. Mwene data, uri kurarira uyu munsi, ejo uzaseka. Bariko baraguhigira, ejo bizakuvako. Haleluya. Bariko baragupangira urupfu, ejo ruzakuvaho. Imana ntagira kwemera kupfa, kuko nipanga umuntu kapfa cyangwa kabaho. Umuntu niyagupangira ngo ejo uzapfa, uzamubwira uti Imana ya Isirayeli yandemye niyavyemera nzapfa. Imana yashize ku isi niyavyemera nzapfa. Ariko niyabona ko igihe canje cyo kuva mu isi kitaragera, wowe nta burenganzira ufite bwo gukora ku mubiri wanje, nta burenganzira ufite bwo gukora ku bugingo bwanje, nta burenganzira ufite nk'umwana w'umuntu bwo kumpangira igihe nzavira mu mubiri. Haleluya. Abana b'abantu ntago bipfuza ko mugenzi we yagirirwa neza, yaronka ikintu ciza. Nubwo mwaba muri abagenzi, abonye Imana iguhezagire aca atangira kugupangira ibintu bibi. Abonye Imana iguhezagiye aca atangira kukugira mu bapfumu kugira ngo ibyo bintu bigupfireho. Ariko ngo n'abanyamugisha ntibavumika, kandi ubutunzi bwiza buva ku Uwiteka, bwo nta muvumo burimwo. Ngo izaguha ubutunzi buhishijwe, ubutunzi bwo mu mwiza, ubutunzi buhishijwe. None ubwo butunzi buhishijwe ninde azabubona? Mubwire Imana ati Mana nyibagiza, nunyibagize bijya nanyuzemwo kugira ngo shikire ibiri imbere. Ibiri imbere yawe ni byiza. Hari igihe abantu bagupangira kukugira nabi, ariko Imana ikabona ko noneho ahubwo hageze guhezagirwa. Abantu bakagira ngo bagushoboye, none bamenye ko umupango w'Imana ari ukugukura mu byatsi ikakujana mu manuze mu mabati, ikakujana hejuru. Abantu bakagira ngo bakurangije, none bamenye ko ahubwo Imana ikongeje iminsi yo kubaho. Ndakubwire mwene data, Imana igiye kukugira neza.
Imana igiye kugira neza. Haleluya. Reka ngume soma. Kandi nzoguha amatunga ari mu mwiza n'amatunga anyegejwe mu bwihisho, kugira ngo umenye yuko jewe ndi Yehova, umwe aguhamagara mu izina ryawe, Imana ya Isirayeli. Ahangaha turi, buri muntu Imana iramuzi izina. Buri muntu Imana iramuzi izina. Kanaka we, Imana igiye kuguha itunga riri mwihishwa ryihishijwe, kugira ngo umenye ko Imana ikuzi, kugira ngo umenye ko Imana itigeze kwibagira, kugira ngo umenye ko bijya byose biriko byakunyuzeho burya Imana yari ibibona. Yabona ko hazagera igihe ikugirira neza. Yabona ko hazagera igihe ikugira neza. Kuko Imana iratuzi. Mwibyo bibazo byawe ntugenge Imana izi izina ryawe. Iranzi ko nitwa Pasikazi. Iranzi kandi ko ndi umukozi wayo. Irazi ko uri umuririmbyi kandi ukaba witwa kanaka. Imana irazi ko uri umudiyakoni kandi izina ryawe ikaba ari Niri. Imana izi ko uri umupasiteri kandi izina ryawe ikaba ari Niri. Dore izakugirira neza kugira ngo umenye ko ari Imana yawe kandi izi ni izina ryawe. Iratuzi. Irazi abana bawe. Abana bawe bariko barabura amafaranga y'ishure. Irabazi. Irabazi. Izakugirira neza kugira ngo umenye ko ari Imana yawe kandi kuzi izina. Ndikundageza ku musozo. Bene data, nimubeho mwizera Kristo, kuko Kristo arabakunda. Iri ni ijambo Imana yaduhaye twebwe kugira ngo riduhumurize. Ibiriko biradushikira ni byinshi, ariko ngizatugendera imbere. Ibiriko biradukubita ni byinshi, ariko ngizatugendera imbere. Reka ndekeze ngaha. Imana ihezagira umuntu ari we wese ari bwumve buno butumwa kandi mbese bubafashe. Kandi ikindi, ntimwibage kugira subscribe na like na comment zanyu. Ndazikunda. Haleluya. No gufyonda kuri kara kengeri kugira ngo muze muronka ubutumwa. Bakunze muri ko muraja mu ijuru, turi mu rugendo rumwe. Mukomere cyane kuri Yesu. Nimugume mugwana ugo rugamba. Mugume mugwana ugo rugamba. Muzahembwa. Ntimwibagire ko iriko izabaje imbere, kandi inzugi z'ibyuma izakatagura, ibidunduri izabiringaniza. Mungurane murimwo, Uwiteka ari kumwe namwe. Mu bibazo murimwo, Uwiteka ari kumwe namwe. Ntabwo yigeze abibagira. Bwira Imana uti nyibagize. Nunyibagize kugira ngo ngira amahoro. Nunyibagize kugira ngo ntagire ikintu na kimwe ndabibonamwo, kugira ngo shikire ibyo wapangiye biri imbere. Yesu abahezagire. Reka nsenge. Uwiteka nyakubawa, ndagushima ku ijambo ryawe uduhaye. Ndagushima kuri Uwiteka Mana Isiraheli. Ndakwinginze Papa uhabwe icyubahiro. Ndakwinginze Kristo uhabwe icyubahiro. Ni mu